Richard tok bi ke pupu ke Duarbagori dam tingai dang ne mo election holo pute dam po hoptai siapang poisa ron dam lo pote election kane ke hai non kunani kumani kisu kiun e long pe cheng lok ningkan kang thing bang thim alang li ke rap ke pajir ke lak khadam siun e alang li phan ko an lo alang li a hem le dam non ba phun pen le kol chop non alang li phan api e dam le than cho sami alang li ke na pupe la bang ke nili mekhini pen tame nili thek dun long ar du dun long la pen akki rap thek dun long ver posi alang li phan nili akiro ke pidam Congress atum kaninge do lata nili ar julong lo je mo election holo te em recharge ke tangkaro nampo la tangka leke pilote ke hai lopu la ke tangka ki ron ke nili tumi thek ma se thek long le la la ke arju long le alang li tum la ke aning ke matha pen kaninge tap la ke alang li tum ini kaninge thap la bang ke mane la puninge je lo pulote thang pen taninge mo velu pulote rat tum ke ituma rat tum ke nang proidun delu puga kacima tha sila hai nang kaninge dun thap Congress tumsi development ke claim BJP tum claim ke BJP tum ke makro adani ambani cho itung ki pt kang asang jitu halanta 35 kg nutan ke long ta non ke pas ki yen da chibong alang li la sono lambang ni je nang ji Dolamara lo long ke develop masivan be Richard tok bi pini em Richard tok bi alang li phan akoi ke pipon tap ki jong pon tap pen development van be po bang ke koson lo alang li Dolamara lo phan ke Richard tok bi development ke van bang ke jhapi juri long Jamilia thon statue silo la pen la dak Dolamara market lo amat la dak em thonok be statue silo la hen lo la duita be pini anenta development ke van ke la son em ke batela em Richard sar phan akoi ki pige ke son lo nili tumta thek don lo ni to ni Dolamara lo long pini Subha Chandra Bose High School pini nang patang pi elo pini nang khuli elo la pen do thulang KGVB school alang li nang patang pi elo non la dakta lo chari tum do dakta pinangan hostel ke do dun long tum do lo chari dun long tum lo la pen bagana long alang li tum van si la dakta menon elitum asomar do dun long lo chotoy dun long lo tadu ka beta ahubida ke ni tum ko an lonte la ke ni tum angbong ko mani chotoy dun thek thedet ko nani pini po bang ke la ke ni tum ma upor lo la ke ni tum ma dai lo ni tum ta ahubida ke ni tum ki long lo kente Fransi yang ke abi chung atau aphan akiru pilo jadi tum Duarbagori BJP Mondal komiti anparta BJP jalan program ini dasarnya apa ke lamboi BJP aphan sini tum cisik lo patumi apor abarim em inti sangho non kiki bom man ke do em sar Richard tok aphan ahok yalam karbo ka kita anparta BJP declare dam chokche BJP sarkar atum Duarbagori along thangna development ta wanbi pa kota lasi aprang sia bang ke la hello patumi apor abari miem intia sangho kaningje ile tu miem saraphan karbo kalam the Richard tok bi ke Duarbagori nam dera chok mo apor hut mate hoptai si aprang dampen tangkale rondam lo election ki hai lo kusi alang li karbo pon lasi labang so lam ke ahok helam lapen la so lam ba ke alang li stame ninje je dete pusi nilitum hin pen jopon bipon ma plolipung te ilitum non ki bom yam sa Richard tok bi alang li Duarbagori arat aphan jopa tap alang li kang hon ka jinsu mate karja kisu kiune pen chenglo kumane case ko hai hoilo ka charapon ben chenglo kumane student atung admission form fill up akisung ben chenglo kumane adama sar kang khur ben chenglo kithi ke jang kisu kiune hime jang re kumane hem ka che lok ji aphan ben chenglo pir the alang li aja kong dong anpen litum kacirap theng long lapen labang sualam lake lam jong kali Duarbagori rak stami chini apor si alang li atumi apor karbok podalam lake ahok hepin alam thang jang lo lapen iam sa Richard tok bistame lapason alam kanje pon avi lake Duarbagori rak chini litum kanje palam kali lasi ke bang jila apor lapason alam alang li ninje jadi ati busi chuniri polo athe Duarbagori alom non ki khibom Lingkan kep arta pengpo alang li wanglo upen Duarbagori yang kanglong ralapan kanghon kajinso pini pacing bari ilitum heklong labang de ilitum da cedon thekhe alang li atumi apor inki sangho kaninje lapen first time BJP claim chok che bolam lasi BJP chok che bang alang li si chini lo pipon ma plulute 2017 kiram tang 2017 aninkan alang li BJP party pen
tiket cewansi emisi ladak cepati dun wek lo alang li remdet kan abi BJP chok che pugi pu bang ke alang li ami thang da cemathan anji po bang ate 2017 ni kan alang li BJP ben tiket cewansi Duarbagori alang li cepati dun wek alang li remdet pude la bang chin delo stame BJP mesen kusi alang li wano da si hala sorting si pini Duarbagori arat BJP long do theblo adun thua lam bang ke BJP सरकार पेन दुआरबागोरी अंकांग constituency long thangna na development wa the la pen delong isi da wa the kusi lasi development ke wa na te pini litum jopa da be tok sita me litum aphai la khaw ne pipon ma kunuli pung te litum mekini no hini thek dak lo duarbagory constituency long penangan bang trok MDC nang khitang lo la song bong pen litum kedam tanga pors ta me duarbagory arat akar in nai atawar litum ne duarbagory arat ke emoy arbungare pilo kusi celaka pon lo la bangso CPDM tike atawar samai piniar ni BJP sarkar an parta litum yam chartok bi soyong arja kipen kabori bena job si la bangso CPDM tike atawar samala 3 scheme pen pini ke claim pangcheng ponsi ha kahora plot an alang ke claim pachun bonifan boripon bomol la ben pinangan non sami ke claim chun pon lo lahai ade development kalima la pen first time bridge humda one week kusi alang li pon lo kasi bridge ke non sami with evidence and proof pen itum paklang na ben non le kumane jong si haladak dan humida mi same cho ke kandong ka parlo rong sangtia long non RCC bridge selam pom lo tangpo dok do la pen adun thu rong teki ke dam atwar inting lengarong lele ako rong salai aroy along haladak stame RCC bridge selam pom lo la ke rata chini la pen ilitum hokpet tek dak alam la pen isi akenang sot nai a bridge alang li don tirus tame pichun dekan hekhedelos ta non yem pachun dekan lo la ben claim same pachun pun lo la da dai thora kang ronglang sek haladak ronglang sek adelong bosia met ir dai thora roi long si dolo la da la bangso adolo atumi dik pen ke claim bang cheng pon si non la dak stame ke claim bang cheng pon lu te la hai ke bridge ka lilang ma lasi alang li Duarbagori arat phan pamang hupen mekhang ratchari ali kachuan dia phana bangke claim de ni pusi pu ponitum athi non Duarbagori arat stame ilitum ke the kabor idun dia phan munthi danglo lapen bor itanglo la so long sido apor si la puson alam hok helam kapaklam ke Duarbagori arat ka chedon the pusi nilitum hin benta jong konlo lapen apar stame kita isinat stame kiratun debu thenglong le alang li kisu ki ben chenglok case mamla Duarbagori alam tame komane nut case ki chupu do project a case lahai long as tame yam sare karjap du bang lanchot kalisi pini alang li phanjong si komane kaprek aracharia songlong ki kroi dun tu light example APHLC tahai congress tahai ha kaprek tai same kisung ki puret pen kirap jang nang lu pute pini ari ki plak alang li dhorom party plak play munit community ang bong stame nangakik nang kilo ku play bang ku pansi atumia por bang ke ia mabari mingki sang hoki hai bang ke amethang rachari asongale ga chenji aphan ia richato bi aphan ahok yalam karbok bang ke ni tumahin pen chidonun thekela pen ahok yalam kaningji la bang ke chok chipik lo kusi jong ponlo asi Duarbagori arat manghunang ne la pen Duarbagori arat ai ke por stame non ki khibom ka richard tok bialong sido kilang gilang por stame litum kimesen dia phan Duarbagori arat stame litum kapapi hub constituency tame ke paprang pon thek dia phan alang li rang ka bor ip pon along si litum arja pun thipji la arja pun thip dangji apan first tame non election nang li pudok dok ka por ke munitum kaprek nang si parjanji la pon lingkan arjon ke kirap du ji phan matha thede tanghai kirap du ji baja kong chipi bere tahai kirap du ji phan apor chipi bere tahai stame election nang li pudok dok lo pute munitum kaprek nang si parjanji amithang ratcharias ali ka chenji phan la nikan arjon ke alang koma kireng dakali ki thi dakali bolakson dojoy ka stame mo election nang li pudok dok lo pulo lipung te ka chiparjan prek pik hala tuma bangsi lapu ke heno lapu ke chokche hala ke heno bolakson ki jong atum do piklasi hala hai tu mandali tum kachere ya kenang so jaseme Duarbagori arat atum ilidum han komasi ahok per towar nang ki jaji ma komasi nang ki japon khekji ma komasi nang ki japon boma hala ba ilitum inindo porsi hala bangsi ilitum ning ka chibia kenang so lapen lamson nang bang thu tu ma pa nang bang ke ilitum ke chit he do tik bang ke ilitum alang lifan cherap dun bom ni kusi nili pachini polo lapen non ilitum chini BJP development wan ke khedet chok chi pu koson si alang li ka ningji ni la bang munthi da munede lo non carbon long